Jubilee la ngarānkhavai, mayonkhavai ngarānping haira. Ithāda ngachei haira. Ithum 75 years kakahai ithumwui sports, kala ithum Raphei RKL wui Jubilee hi ithum ringphālāk eina saikorali mayonkhuikhavai chi rimeikap chi, rimeikapta chi hāngkhangaina. Arui ithumwui program hi hithāda sālāk eina zattākhavai sāra. Moderator hi ishi comperes wui eina ina nganingmihaora. Opening prayer Khamasom Kayangkho elders wui eina sāmihaora. Introduction leira. Chiwui thili welcome song hi Kuirei Katamnao Longwui eina khuirāmihaora. Welcome address President Kuirei Katamnao Longna mira. Presidential address President RKL awui eina khuirāmihaora. Exhortation hi khani leidalei, Tuisem Kamkara, former President RKL, first li, kakhanili Kuira RV Leishisan, Veteran Athletics RKL. Chiwui thili protocol declaration hi LOC wui eina khanganā samphangra, chiwui mathangli closing prayer hi Vāranglai elders wui eina ithumna hithāda program hi sālāk eina zattākhavai sāsa. Chieina information miluishitdalei, leikashi unit wui president bing, kala church, kala village khararnaobing rāda leiakha nathumwui vang stage li seat ngarānmihaidalei, nathumna aruila mathang stage li kapammipaira. Arui ithumwui program hi mathang zattākhavai sāsa. Chieina opening prayer wui vang Khamasom Kayangkho elders li atam midalei. Seihā sāsa. RKL phāshokkhamiya Varivara, aja 75 years kakashunga nitrei mayon ngasakda khalei theilaga ithum chākha ningshiya. Ningshilāk haira, hikathā atam khuirākhamiwui vang. Ithum hi aja Platinum Jubilee mayon kasang hi eina RKL li leida khalei aluiram leikashi mataisang ngasakmilu. Kala Varivara, ithum khokkha yangkasāda mayonsang khavaila pānshapmilu kaji hi nali podalei. Varivara, ningshilāk haira, nawui ming tekmateiranu. RKL malingmeiranu. Aja RKL Platinum Jubilee mayon kasang hi eina ithum unit kachivala leikashi mataikasang khokkha yangkha sāngasakmilu kaji hi nali poya. Aja Varivara, program saikora nana khamong somilu, kala nana thanmi yangmilu da saikora hi khalamai nang tangkhamiya Jishu naming singda kapona. Amen. Ningshihaira. Shoklui, shoklui machikei, chieina ina mathang thāda pātāmihaoga, thāda mathang mathang khuimikhavai sāranu. Kha chi mavāchaoranglaga ithum stage li kachungkha seat ngarānmihaida khaleina, chieina ithum leishiya former president secretaries bing, RKL former president secretaries bing nathumnala rāzangda leiakha stage li seat kakā khuimiranu. Ara ithumna introduction hi, introduction wui atam khuira, chiwui thili welcome song hi Kuirei Katamnao Longna khuira, chiwui thichangli welcome address hi President Kuirei Katamnao Longna khuira, kala chiwui thili presidential address hi ishi President RKL na khuira, hithāda mathang mathang program li zangda khaleibing china atam chi kharao khuimiranu. Mi chungda pamda leiya. Matheichang rāthura, athang moderator na kahāng chi ngasan sāka jida. Matheichang kazang malammo hi. Akhamava light rākha ithum horchamra eina pamkhavai sāsa. Achiva ithum apam hili light, electricity hi pera kateokha leihaoda. chi ithumwui inconvenience kasāva ishi committee wui shong eina regret sāi kaji nathumlila phongshokngaiya. Arui program li zangda khalei, kala mazangsālala ithumna introduce sāphalungki kaji mi khani kathum khaleida lei chi, mi machungthurai thāi sālala hi ithum Raphei Katamnao Longwui on behalf eina nathumli zakmai kachitheina kaji hi phongshokluishingaiya. Khare sāda, aja host hiwui headman sāmida khaleiya Kuirei village wui awunga Mister Yangmi Kuireiva, nanala nawui apam chieina nganingkāda yaruili zakmai kasrim. Hina aja Kuireiwui headman na, aja awui leihā hili ishi Raphei Katamnao Longli chikāmida ithum hithāda lumlao phup eina kapam samkaphangna, ningshiya. Kakhaneli, Platinum Jubilee kala Sports Meet Literary Conference hiwui vang tuntun chunchun ngalang zārmida khaleiya Kuirei khawui LOC, Local Organizing Committee wui convener Amei K Apollos, nanala zakmai kachitheimilu yaruili. Ningshihaira. Chiwui mathangli, ishiwui president li zakmai machithuiluikha ala arui program li zanghaoda mathang mathang rārāsā papamra. Kha ishiwui Raphei Katamnao Longwui Vice President Mister Danny, a hi PA wui einana, nanala kha ningkāmilu. Danny Muilung. Yaronnao kho chu. Underground thāda zatsālala yaronnao kho yo. Kakhaneli, Raphei Katamnao Longwui General Secretary sāmida khaleiya ithum Reverend Sasa from Lori Kachu. Ningshihaira, painei mainava anili sāmikahai ishi president va, ashama awui atam rākhui papamra. RKL wui executive members bing kachungkhala marārarthui kaikhana on the way li kaikhana ishi Miss Rapheiwui vangda Ukhrulli ngalang zār kazata organizing committee wui einala executive einala leipapamhaoda katonga marāzangrarthura. Kha thāi chi sālala arui stage li leida khalei executive member bingnala cho kachichāwui seat eina khanganingkāmilu cho. Chiwui mathangli Jubilee hiwui organizing committee ina zakmai chitheimiluishitki. Khare sāda ili Sorin Khaleng, ina Paoreiwui einana, ina convener sāmida lei. Kakhaneli ithumwui leikashiya Mister Hashokmei Khongreiwo from Marem, anala khanganingkāmiranu, ana organizing committee wui secretary sāmida lei. Kala ishi organizing committee wui einala kachungkha kaikhana shongfali zatda lei, kaikhana Ukhrulli pamda lei, akhama kathao tang katonga rāzangserhaora. Kachichāwui interest eina kazat maningla on duty eina kapamna kaji nathumli latluishitda phongshokluishitda khaleina. Ishi committee wui einala kachichāwui seat chieina khanganingkāmilu se. Aming eina mahāngluisālala. Chieina ngasoda organizing committee wui alungli ithum history committee dala set up sāhai. Chieina history committee pāshila ngalang zālāk eina leida lei, akhamang tholhak mahālāk kahai program leihaokida. Ashi hili rāzang, marāzangli khala amei Isaac Mashangva from Lori Kachu. Mazangli. Okay, okay. Somya A Shimray from Chingjaroi ana secretary na. A hi ishiwui souvenir hi arui ana phungda kajina Imphal wui eina kālaga a chi ngaraithui kahaina. Ashi mi phangāna. Kakathumali Mister Tenoson Pheirei from Phungcham. Ala akhama rāzangnaoki da hāngda lei. Chiwui thili Vivingam A Shatsang, New Dasom wui einana. Kala khanaowa sāda ithumwui former president na president na leikashiya Promise Khongreiwo Marem ashi phangā hina ithumwui history committee sāmida khaleina. Ara, arui ngayā ithumli program hili sharuk khuimikida khaleiya Raphei Katamnao Longwui veteran khani. Khare sāda Mister Tuisem Kamgaru, former president RKL, ana nganingkāmida ishiwui gift nao chi receive kasāmilu. Mister President na pānglan kasāmilu cho. Hiva kashokna se. Amei Tuisem. Yaruili theingasak khangai akha. Aruiva muffler chieina tangsāki nei. Souvenir la memento la kachonla akhama ngathor inaugural atamli a former president akha sāda ithum program na chili former president bing katonga rālaga chili ngarumki jihaoda alila hakmahalena akhama chili singkāminaoki nei. Kha aruiva program wui zakmai kachithei sāda kala ringkaphāwui khangarum sāda muffler nao chi khami nei. Kakhaneli RV Leishisan, veteran athlete, RKL. Ithumla mathuitheimanei, kha ithumna history ngathingrālaga RKL sports haokaphok eina thuilaga, aja rāshungda, thāda sports medal chungmeithuida kakhuiya Raphei khararnao akhanei da, khararnaobingna suggest sālaga ali chi honor kasānei. Yarui saikorana pāng kaphemilu shise. Kala a hi host hiwui, kuireiwui, arui mi papamei. Thank you, thank you. Ishi Rapheinao saikorali, ishi RKL wui mathun sāda nathum saikorali ningshihai ko, akhama ringphālāk eina samphangluisei kaji hānglaga tanghaoke. Thank you. Chitharan tangkhamang rao pamli, manglā thingthing shimānhai sāya, Vare leishina haoda Khrista, wizak Pettigrew li chihorai, morei rao pam eina, ningkhān ngasakmiya, kharinga mirin samphang. O ihao Tangkhul, ihao Tangkhul khamahong, mirinli okthui sāya, kameo rai sārai mirai changvei kazei phungda kuirang ngarok machangda pa. O ihao Tangkhul, tangkhamangli koronmi matakhak, O Vare nawui themsang. O Vare na Raphei longnaoli, 1949 kum phāshokmi, thanrā khami ishāvā ngarā, zurthing meirai khai Vareli mangachee, athumwui shitkasang mangā eina ithum khayui khamashung samphang. O ihao Tangkhul, ihao Tangkhul khamahong, mirinli okthui sāya, kameo rai sārai mirai changvei kazei phungda kuirang aro machangda pai. O ihao Tangkhul, tangkhamangli kahoron mi matakhak, O Vare nawui themsang. O kumshokmilu, kumzangmilu, ringkaphā Jubilee rāhaira. O thaicham ningchot malaihaosa, Jubilee da lukhon nganālu. Khamathānla sāda masochi katrumsa, ngatangkhami Jubilee. O ihao Tangkhul, ihao Tangkhul khamahong, mirinli okthui sāya, kameo rai sārai mirai changvei kazei phungda kuirang aro machangda pai. O ihao Tangkhul, tangkhamangli kahoron mi matakhak, O Vare nawui themsang. Good evening, ladies and gentlemen. It's my pleasure to welcome everyone to our beautiful venue tonight. I extend a warm welcome to all those gathered here today, including our esteemed President and his executives, and convener of his committees, and elders of every unit, and for tonight's exhorters. I, on behalf of the Khuirei Katamnao Long, I feel privileged to have a successful in our midst. I hope that you all enjoy the exciting day to come. Thank you. Hello. Raphangnaobing. Ina Raphangnaobing rākahai lei jiakha rai ko jilo. Raphangnaobing rākahai lei. Rākahai lei. Okay, very good response. Thank you so much. Khayāshi khangayi ya, Ramwui, Ramunga Amei Yangmi, Village Authority, kala Khuirei Baptist Church wui Pastor, Deacon, kala Khuireili thanmida khalei, ava sāmida khalei, yaron ngalā, Zaikhura, kala dais li pamda khalei, ajawui exhortation sāmikida khalei, former president, Amei Tuisem, kala Awo Yangmi, Awo Leishisan jina, Awo Leishisan, ishāvāwui ngasotnaona, ishāvālila Leishisan hosai. Ani hi ojā sāngarumda ali khareilaga theikahaina. Kala iwui executive bing, mataimeithuida 75 years celebration wui organizing committee convener, kala awui colleagues bing, nathum saikorali RKR executive wui mathun eina salam miluishitdalei. Atam sāngdam khuivai sāra. 75 years back, zingkum 75 years thuira, Raphei hi kathāda leisāmarao khala ithum phaningvāsa. 75 years zingkumwui chili ithum ning chi chili hanunglaga phaningsākha ithum hi kathāda leisāmarao, awo ye, nishawo, nishāvālila mapharārangsā kaji atamwui thot kachungkhana ngasāleira. Chi atamli lairik katam, lairik kathem hila teolāk eina leisāya. Tamkhuikahaibing china ithum Raphei hi reisangkhavai da Raphei Katamnao Long hi athumna phaningshokda ahi chishatna meeting sālaga ithum Raphei hi kathākha manglārin kala ithum water mirinli mataisangmei, mathāmeida sāvāsikhala kaji form sālaga, NSC da form sākhuilaga, ashina Khamasom Phungreili form sākhuilaga zatrāya. Atamna rāmamanda aming chi ngacheimamanda ngacheikahai aja 75 years kashunghaira. Hili ishina 75, arui hi ishina Raphei Katamnao Long da zatlei. RSU dala zatsai, NSC dala zatsai, chieina RKS dala zatsai, lastly ishi hi Raphei Katamnao Long hina aruirui nomenclature hi hili zatda khaleina. Chieina aja sāngda akhamala iya tamkhuiki jida sāngda mamtimara, kha ina hānghai pava. Aja hili Raphei vashi, Raphei Katamnao Long vashi conference sāhaora chieina Tangkhul hupvana, ashiwui conference sā hiya ringphai. Ringphai kajiwui tuiyār chiva nganāphālāk haira. Kha ringkaphā chi khamathā apong eina ringphāda leiliakha, chakshi apong eina ringphāda leilikhala kaji question la kasā kachungkha leilei. Chieina ithum naoshinaobing, ramwui youths bing, aja hili rāzangkahai bing hili zatda khalei hi nishāva nishāvā shimli wukkhananglāk eina pamda khaleina. Khiwuivang khala jiakha mathāda zatliakha, kathāda zatlikhala kajiwui ya. Chieina nishāva nishāvā, naramwui mai hi nana phungzatda khaleina. Chieina ithum khamathā eina hili nawui khamathā chi, nawui khongnainao, nawui ngasotnao, ram khongnainaobing hili tam, sāchitheikhavai ithum hili rākahaina. Kha hili ithum iwui makaphā, iwui chakshi, iramwui chakshi chi khipākha maphungrāpaimara, naramwui khamathā pa chi sāmiserlu kaji hi hāngngai. Chieina aja conference yaokida conference hiva lumshilaowui maongli khuiserhaowa. Conference kharā hili benefits kachungkha lei, sports hila sports ngarumda lei, ithumwui culture ngarumda lei, literary competition ngarumda lei. Hili ichichāwui ramwui themmeithui kaji, lairik themmeithui kaji hi literary competition item li zangra. Ngareo theimeithui kaji mipā china ngareora. Kala ithumwui mashimān kapaiya ngachān, ithumwui cultural wui games la kachungkha zanglei, chieina hilila ithumna shuruk khuiserlaga zatvākhavai sāsa kaji hi hāngngai. Raphei hiya somikahaiya rampan ngalei akhana, chiya ngashan hi achālakhawui, achālakhawui ngashan, awo ina kathāda practice sārāsākhala, kathāda sāsākhala kajiwui hi kachungkha, apam kachungkhali shimānserhaira. Kha Rapheiliva awo ina kathāda sāsākhala kajiwui athuk chiva leifuye kaji hi mi katongkhana shānkhui. Chieina nana sāda khalei, ina sāda khalei, awo ina kathāda okthui sā kaji hi ithum mashimānpaimana. Chieina ithum ngashan hilila saklāk eina khuilaga ithum participate sāsersa kajila hāngngai. Aja Jubilee sāhaokida mathāmeida, kashungmeikharda sākhavai ithumwui organizing committee kala executive wui level eina sakchangda sādalei. Chieina unit presidents bingli akhashi hithāda hāngngai jiya. Ithumwui Miss Contest hila kachangkhatva aya eina tangda thāda last sāhaosa jikhane, show chieina kha aruila shomi futlei, chieina kachikathāna competition li zangkhangai leiakha, chibing chila aruila shomi futlei ji unit president bingli hāngngaiye. Chieina grooming haophok haira, aja teomeikha ithum Ukhrulli sādalei, chieina kalikha units kachikathāwui eina zangkhangai leisākha, aruila khumong kida, shomi form chi mishok futlei kaji hi hāngngai. Kala aja 75 years Platinum Jubilee hili maximum turn up hi expect sāpamei, kala sāpamdalei. Units 31 plus 1. Tika plus 1 ina kasangpa chi units akha hi registration masārangngai ji, kha rātaire kaji hi pao leire, chieina units registration masārang jipa chinala sāmihaolu. Hili RK wui office akha, branch office akha shomidalei, chili executive na ngaisāra, akhama chili registration rāsāmihaolu. Kala ithum delegates register sākahaibing hi sum up sākha 1200 hina arui sāmidalei, chieina that's a very good number. Chieina akhashi pāng phemihaosa chok, chongkavang. Kha hina maningne, aruila suppose iram kathā thāda khu khakbingva yuizatdalei, yuidalei jiakha rāmamanlaga chungsangkhangai chungsangki kajine, chieina ringphāye, ithum ringphālāk eina mayonkhavai sāsa. Kala akhama hi ithum Jubilee sāhaokida Jubilee Feast da sāra. Chieina Jubilee Feast hili ichichāwui units bingna zat tham, zat chiva ichichāwui hāngmiserhaolu. Kala nathumna vegetables boil sāra, or thāda kasā theinai sāra kaji hila thāda nashina sāmiserhaolu. Kha han sā hiva ishiwui organize sāda khalei, ishi organizing committee jiakha executive la zanghaira, ishi history committee la zanghaira, RK wui maina, ithum RK wui Jubilee, ithum units katonga hi ham akhali hāngkahaiya, han chi zāngarumsa, shaingarumsa kaji hi ngarānhailei, chieina ichichāwui akhama hi han, not han, zat eina vegetables bing chi ichichāwui ngarānhaolu, laga hanva hi ishina hivākli ngarānmihailei, ithum zāngarumsersa kaji hi yaruiwui vang chihānmida khaleine. And then ishi Raphei Katamnao Long hi pāngsakda khalei hi ithum unit president wui bingwui eina pāngsakda khaleine. Chieina unit presidents bingna cooperation mamithura jiakha executive hi khikha ngathāvākapai, sākhavākapai maleimane. Chieina aja unit president bingna nathumwui members bingli mathān tuthup kala enthusiastic sālāk eina ishi Jubilee li thanrākhami vang unit president binglila khayā miluishitdalei. Chieina ishi unit president 32 units china rātaire kaji pao leikahaine, kha arui hili dais li kakā hi mi chiya machung chithai, kha dais li kapamda khalei ishi unit president katongkhana akhashi ningkāmilu jo. To, ithum akha pānglāk eina phemihaosa. Jo, aja Jubilee hi ithum chingri eina mayonvākhavai sāsa. Last year, 2022, Langdangli kasā thāda, khu akha eina khu akha camp kāngarokhaowa, ngalungkui thangngarokhaowa, tui chakshim tuingarokhaowa chi mashokkhavai sāsa. Chieina unit president bingna ichichāwui members bingli matailāk eina control sālaga ithum chingri leishira eina kala thanzatmida khalei khararnaobingnala, ithum naoshinaobing, ithumwui unit members bing hili mathālāk eina yangsangmilaga chingri eina mayonkuplaga ithum ichāwui ramli aja 2024 zingkum Raphei Katamnao Longwui Jubilee ringphai kaji hi unghāng sāsa kaji hāngngailakha tangkha ningshinaira. Mangāli program singkami kahai nathumli ningshilāk haira. Arui ithum program mathang mathang kupta mamanda lei, exhortation leida lei, exhortation hi khare sāda, ithumwui veteran athletics, Ojā Leishisanwui eina ithumna exhortation chi nganāra, chiwui thili, ithumwui leikashiya former president RKL wui, RKL Ojā Tuisemna atam chi mathang rākhuimira. Sāda anina mathang khuimi kahaiwui thili program chi tāluishitsa. Khayāshi kapaiya conductor na atam khamiwui vang ningshilāk haira. Ithumwui khayāshi kapaiya RKL President, kala awui colleagues bing, ram hiwui awunga hangpabing, church wui yaokahoma kala sharvabing, aja 75 years Jubilee hili, Platinum Jubilee hili rāzang kahaiya delegate saikora kala thanphungda khaleiya awungabing kala pastor, deacon bing, langmeida mayar ngalā sāda khalei Rapheiwui yarshol lashiyobing saikora, arui atam hili khangazana ina tuikhur khani akhamang hāngki kaji hili yarui saikoranala kashi khamanglala khanganāmilu kaji hi pongaida lei. 75 years kashung kahaiya Rapheiwui organization hi iwui theikakhuili 1949 lapaida khuiya. Haokaphok chi, ili hānglu jiakha i hi 1947 li kapharāna. India na British government wui eina independence samkaphanga 1947, 15 August ana ili khariya, chiwui thili ili kapharāna. Kateokha ina zingkum akha khani shikha RKL hili kharara da khui. Leikashiya iwui ngasotnaobing, iwui tholabing, ina ngarumda, ngareorumda khaleiya iwui ngasotnaobing saikora, kala iwui, ili, ina executive sāngaruma kathāna kachungkha mangman sāthuihaira. Ina aja iramwui Jubilee hili kathāli khala da kashikha manglala ina khayangngai kha, iwui ngasotnao, ina ngareo kharuma players bing akhala matheithura, aja eina tangda va. Akhama khanao thang marānna i khala chi matheirarthura. Hithāda sāda i mai ringphālāk haira, RKL President li ningshilāka, aja iramwui Jubilee hili, ili hithāda atam milaga stage li pamkhangasak, atam khuikhangasak hiwui vang i tarākha ringkaphā ningkashi masot khamina. Ningshilāka. Ina atam, i yaronlakhawui atamwui chi phaninglaga, aja Rapheiwui mayar ngalābing nathum saikora, ichichāwui atam hili ichichāna sāran chi sālaga, nana sākathei chi, nana kathem chi, nana kapang chi yaruili show sālaga, Rapheili khaleiya yaron ngalā saikorana, a chi khipākhala da khamachuda mi akha, mi avāva ngasākhavai sālu kaji ina rilāk eina request kasāna. Mai i ngazanlāk sālala, atam akhali nathumwui thāda yaronlakha, i players akha sāda, mai, Raphei Katamnao Longwui Games and Sports wui certificate chi iwuili tarākha haida lei. Inala marakhali yanglaga ila leishilāka. Atam akhali i hithāda sāda ina kakhuiya prize bing chi, certificate bing chi ili tarākha leida lei, chi machuklaga i wukhananglāka. Chi atamli, ithumwui atamli, Manipur state kathā hila reisanglāk majirangkida, khangareowui shong eina kachungkha part la makhuirangsāthukida, ithum ngareo theilala, o khikha sā theilala, panglala, ithumwui aming hi Manipur state li, kala district li, kaji hi kachungkha maleisāmana. Khangareobingwui kankhana hina, kaphā hina, kaji hi chiakha maleisāmana. Kaji atam chitharanli khangazanla leifida, ithumwui Manipur kathā, Ukhrul kathā district sālala kachungkha maleisāmana. Chieina iwuiva Raphei hili khaleimei. Mai, Medisa li, UCC li, i nganuilaga lairik tamda leilakha UCC li, UCC da zatsai, Ukhrul School Inner Sports da, UCC da zatsai. Chili iwui record akha lei. Javelin throw li iwui record chi kasāngkha makaimana, ina first kakhui chi. Ara kathākhala i matheithura, i khipāna makairangsai, ina zingkum tharuk shinili khangahān tharanlila iwui record khipānakhala makairangsai. Kakhaneli Medisa da rāzata. Medisa chilila iwui record lei. Shot put eina javelin throw wui record lei. Rapheiliya, RKL liya, kachangkhat eina RKL machimana rida ithumwui atamli, RSU, Raphei Student Union da zatsai. Chiliya tarākha lei. Chieina iwui record, iwui aming chi yanglaga record yanglaga ithumwui executive bingna, president na, ili veteran athletics da mikahaira da i machuka. I tarākha maikhuiya, permanent cup la tarākha samphanga. Chiwui vang eina, ina games, i games phangāli ngareowa. Shot put, javelin throw, high jump, long jump, race, hibing hi ngareowa iva. Chieina ina kachungkha certificate khuikahaina, shi masāpaimana, mi akhana individual games li kathum shida lāngda mazangpaimara kaji hi naolāk eina ithumwui RKR nala, RSU nala, thāda rātānaowa. Chieina mai ila kathum chi, mai first eina, first va iya shot put eina javelin throw va kasāngkhare ina first khui. Kala kakathuma long jump la second khuiya, or ina race sākha race la i second, third li khuichinga. Chithāhaokida mai i kathā iramli ngalānaobingla kazanga. Athum khani kathum zanga, athumnala iwui thāda, iwui yak makālala first second kakhui tarākha lei iramnaobing. Chieina iram hi teolāk sālala, kala mathemlāk sālala, major games li ngazan sālala, ithum individual games wui eina ithumna marks chi thāda khuikāhaokida iram hi champion, ithumwui atamli champion, consecutively two times champion khui. Kakathuma permanent kum chi Chingaili ishi players bing kateokha pungpāhaokida chili thihaowa. Chithāda ithumwui thotli langkhalaga iram hi naodala, khanao atamli, halanglila iram hi champion khui. Kateowa khani chilala, thāda Varivarana somida, kateokha kapang kala sākathei chi leida shanao mayarnao kachungkha leida iram hi Rapheiwui alungli champion hi marak marakli khuichinga. Chieina mai aja leikashiya Rapheiwui yaron ngalābing, ichichāna sākathei, ichichāna kathem chi yaruili shosāngaroklaga, khipākhala, kala ana kaji chi ming kazata mi apupu sāda, naolāk eina Rapheimang maningla Ukhrul district li or Manipur state li langmeida, ithumwui national lila, kala international lila, ithumwui Rapheiwui yaron ngalā thāda, chikathāli ngareo kazata mi apupu sāshap khavai, ichichāna kathem chili Varivarali masotmilaga khamashung eina pangshapla pokhuilaga, ngareoda Varena kazanga mipha apupu ngasākhavai hotnāmilu kaji hi hāngkhangaina. Ithumwui Tangkhulwui alungli international wui footballer Ojā Aleng Shimrah hi Ukhrulnaona, director, Manipur wui sports wui director sālaga khikha retire khuikakhuina. A hi international wui best footballer na kaji hi awui akha lei. Chithāda ithum hi mi kachiva hi ichichāwui kathem chi hotnālaga, international mavāsālala national wui alungli khangareowa mi player akhana kaji hi yarui saikorana hotnālu. Shanao mayarnao kachivana hotnālu kaji hi ina hāngngainei, mei, i ngazanlāk thā sālala, ithum thāda kateokha ngareo katheibing china, ichichāwui kathem chili henmeilaga Varivarali pangshap pokhuilaga ngareoda, nawui khangareo chili Varivarana zangmida, khayuiya akui tarākha samkaphanga mayar ngalā ngasākhavai, saikorana chikathā chi, chikathāwui hotkhanā hi leilu kaji hi ina mei hāngngainei. Mei, atam kasāngkhala khuingaikha, kasik atam sāhaokida, kala iwui thili leihaokida, ina kachungkha hāngngai sālala, hina tanghaoka. Nathum saikorana chingri eina nganākhamiwui vang, nathum saikorali Prohona somiranu. Amen. Tangmang ting haira jong, maringphānāthura. Leikashiya aja Raphei Leiaramwui khanuithot, Raphei Katamnao Longwui zingkum 75 nitreili rākazang nathum saikorali aja maholāk kahaiya nathumwui atam hi yanglaga yāmeilu. Ningshinaira. Mister President Somipam, kala nawui executive, aja Rapheili thānmida khaleiya executive saikora, ajava Raphei Katamnao Long zingkum 75 kakai nitrei hiwui ngarān ngayei sāmida khalei Jubilee wui committee wui convener Sorin Khaleng Hashokmi Khongreiwo kala naniwui committee saikora, History Committee, Isaac, Tenno, Aya, nashi phangā, yaron phangā, kala RKL wui aja sharuk khuimida khalei ngatei ngateida Assembly wui shongla Election Commissioner ranu, Advisor ranu, Tribunal ranu, katongali iwui ringkaphā ningkashi congratulation salam tarākha midalei. Khayāshi khangayi ram hiwui awunga Jubilee naramli sāda khalei ringphānāya, khayākādalei, kala local committee hiwui convener sāmida khalei itao Apollos kala nawui team, ningshināya. Yanglam masānmanei nathumwui ngarānkahai katonga rātheilaga iwui ringkaphā kakahao kala ningkashi tarākha phongshokngai Raphei rāda khalei katongawui mathun eina. Aja President na aruichang rākahāng unit 31, 32 plus 1 da kala kha kaikha marāla represent sāda khaleiya Rapheiwui aja delegates katonga thānrāmida khaleiya khawui khararnaobing, church kala unit president bing katongalila salam sādalei. Ngareokida rāzangda khalei katongalila aja ringkaphā Jubilee sports items katonga mapung phākhavai hi nathumli mapung phālāk eina sāmilu kaji hi trust shitkasang kachihān midalei kho, Raphei khararnaobing, veterans bingna. Tangkhulwui TTE aja media coverage sāmida khalei Taochan kala nawui group li Tangkhul katongali nathumna seba sāda khalei yanglam masānmakho, nashi malingmeida ot sāranu kaji hi hāngngaiya. Arui exhortation hili hunnakha atam khui kaji hi Raphei Katamnao Long arui hithāda kazatna. Raphei Students Conference da haokaphokna. Chiwui thili Raphei Students Union, RSU, RKS, RKL da mathang mathang tarākha nomenclature va ngacheilaga aja 75th years kakashung kuireili sāda khalei. Ithum saikora Rapheili khayāshida kasā Akhava Varivarali ningshira kho, ningshisa kaji hi katongali appeal sāngaiya. Ajawui kathānabingna former president wui ngachaili exhortation akha hunnakha atam khami kaji hi chiwuili ili nana sāmihaolu da ili kachiham ningshishihaira, ringphāya. Ina arui kateokhamang lala hāngkhangai tuikhur khani kathum hāngki kaji hi i khalattamang maningla 1949 eina haophokta aja rāshungda tenure hi 35 tenures, president 35 kākahaina aja somipam zangda. The first two tenures, khare, tenures khare chiva president eina mazatla chairman eina zata. Ithumwui maon sāthuiser haira khararnaobing. Aja 35 wuili president 10 kala executive secretaries bing kachungkhala maon sāthuihaira dai. 10, president 10 maleithura, 25 leidalei. Kānthui kahaiya, maon sāthui kahaiya presidents, secretaries, executive committees katonga aja hili ringsā ringda khaleibingla, thikahaiyabingla, aja hili leisāsi kaja, what they will feel today. Aja athumna khi machukni khala chang kaji hi, ili atam kashika khami atam tharan, I imagined, ina chi machuka. Ya, awongarā maon sāthuihaibing aja leisāsi kaja, what they will feel kaji machuklaga, katongawui mathun eina aja haokaphok atam chiwui, aman kasak chiwui, sārā kahaiwui ningkashi, khayākashi, aja ithum phongkashok atam, ajawui atam zimik atam hili, thot hili ithumna Raphei Katamnao Long mathāda mayon kazakzakda, aman sakta khuilaga, ithumna aja Raphei kaji hi ithumwui pāngli lei. Ithumna mathālāk eina shichinlaga mahongasakra, khok kasāngasakra, leishingasakra. Akhama Raphei kathārakhala kaji hi aja Platinum Jubilee li right phāmei, phālāk kahaiya theme na. Kuirei hi ajana kakhaniya kaphungna. If I'm not mistaken, 1971 li rā ashiwui school chili Kuirei eina Kalhangna ngarumda phungda. Atam chitharan, I was here. Kuireili ishāvāna pastor sāsāda, naoshinao lairik matamphokranglakha, khangareo zangkhayang chiwui ringkaphā chiwui tekhamatei, still it's very fresh in my mind. Ina football khangareo chi phaningunga. Ojā Angelus Shimrah, ithum yurwui akhava maon sāthuikahai ana president sāsai. A hi mikzan risanglaga football khangareo chi yanglaga katongana ngazeklop kaji chi theiya. Atam chitharanva president bingla executive bingla ngareopaisai. Naotava mangareolui jina. Kuirei hi Awo RV Mingthing, ithumwui former HAC wui chairman, Hill Minister sākasā, ana second chairman and one of the longest leaders of RKL history li zingkum 5 ana phungsai, longest RKL wui chairman, president thāda phungkasā akha kho. Kuirei hi ithumwui history li. Kuirei hi ina nganuilakha hili pamsāhao, kala khongnai ramsāda rarkākahaili ina ot sāngarumda khalei hili ningsā khangazipa, khokkha kasā, khararnaoli khararnao sākathei ram kho. Vareshi rinli katheiya khu kho. Nathumna observe sākha theira. Ajala yaokahoma pastor na thānda, deacon bingna camp camp li straight vāzanglaga, vāsamphanglaga seihāla sāmiphok haira de. Hallelujah, wonderful. Vareshi ramna. We really regards, kala ithumwui deep respect leiya. Preikhar shimla akhana hok shimnao kasāla ngalangzarna da atam zangda. Preinao akhana, shimlak akhana, family akhana ngalang chingra jiakha, mahatra luishomra jiakha, a mother takes weeks to prepare. Hapta zanglaga prepare sāi. Aja Koireina Platinum Jubilee hiyākha khangarān rākahai, ithum appreciate sālaga chiwui aman kasak theisei. Aja kathāna Executive President na thānda executive bing kala Jubilee Committee na tungtung chanchan sāda khalei katonga, I congratulate and I really appreciate on behalf of the former executive veterans RKL wui kathāna katongawui mathun eina appreciate sāda lei kho. Ningshiya, ringphāya. Leikashiya khanuithotbing, aja nathum rāda khalei hi, nathumwui intention, nathumwui khamachukli hili kathāda machuklaga rākhala, that is very important. Chi important sālāka. Ningchuk mathāhaiakha, ot saikora chili Varivarāwui sokhami zangra kho. And I wish to look forward that kind of spirit to our younger generation of Raphei today. From tonight, 9th January till 19, 10 days, hiva, this solid 10 days, the world belongs to you. Nathumwui sākathei, nathumwui phasā rinrili, physically, spiritually, nathumwui academically, katonga hili, items katongali, the best performing hi aja sāshokki kajina. So, the world belongs to you. How precious it is. Kayākha saklei. That is you. Chi nawui pāngli leikahaina. Let us play for peace, for love, for unity, and for the honor of Raphei. Raphei leiya ram, ava ram leishiya. Raphei maleishido nathum? Leishiya. I love Raphei very much. And I love Tangkhul. I love Naga. Ava ramli leikashiya khanuithot yarkhokabing, lākhokabing, sing kazakzaklu. That is your responsibilities. Do it. We are with you. The whole Raphei is with you. We want to look forward your best performance, your best characters. Nathumwui otsak saikora ngashanlaga kahaoga. Give us chance to appreciate you. Nathumli masotmi khavaiwui khararnaobingli give us chance. And that is life. And there lies the essence of life, the purpose of life. Go ahead. Be strong and be happy, be cheerful. Thuikahaiya RKL ithumwuili ups and down, khon kazālak teoteo lei. But everybody, let us highly respect to the Raphei. Rapheili leishida yangkahaiakha, whatever comes, nawui iwui ningkahak, leikashiwui spirit china, everything turns to be very beautiful moment, beautiful celebration. Leishilāk kahaiya chi, that is with you. Nathumwui pāngli lei. Thui, chi perform sāshoklu. Thanrāda khaleiya unit president bing, church wui khikha kathānabing, mathālāk eina ngakuisei, kala mangmuilala, thangmeilala, kathānali khayāshi katheiya athletes bing, delegates kahaonaiya, chi sālu, Varivarana nathumli somiranu. Personally, 1971 Kuirei Kalhangwui khaninina ngarumda join kasā chili, kathei chiwui kakahao chi, my first participation in RKL li khangareoli under 5 feet atamli Phungchamli sāi. It was 1976. Nganuilāk eina Maremli pastor sāda leilaga football, I never touch football. Kha John C wui kangchitheинao chi kayāngli ngareolaga Maremla kateohaida under 5 feet mi mapei kaji eina namphu eina nganuilāk eina mi makapeiwui vang, ngareo katheiwui vang maningla thanvai. Ojā Chihanna namphu eina rāsui, ishāvānala mamayā, ishāvānala mamayā, nganuinaida kazatla mazatvārarmara ji. Ina vākhangai kapai makhaning, hili kateonao thui kathei chieina lastly, Happen Naosang chapel chi canvas kahunga akha ina still laga shongfa zatlaga chapel chi hili sanghailaga phei eina, Bruce Lee Enter the Dragon thāda John C naoli kachonnao hithāda, rom phungkha zatthuikahai. Zattura kaji eina ishāvāna lupā akha note akha, khani note akha, naya coins, ishāvāna khani kathumda, I carried 7 rupees, 7 point something rupees. Ringphālāk eina, thāda okathui katonga iwuine da ringphāna da thuikahai lei. Vāngareo kaji einava, half pant la haknao, boot la teonaida kachā mazangmada, lastly ground field li boot chi khuishokhaila pheili thuikhangareo eina umpire chi, referee chi, ithumwui Major Hao, Lieutenant Colonel Major Hao, ithumwui yurwui akhava ana sāsāda ana khonglaga, nawui chi khuishokhaolu chieina thāda khanishida khuishoklaga phei eina thuikhangareo eina tarākha manulaga mi katongana manukharor chi, I still remember that that was my first. Leishinaiye. 25 years RKL li ngareowe. Years mazatla ngareorālaga, gap leilaga, Longpi kachuili 2005 li de, Golden Jubilee li Marangphungwui player akha sāda vāngareowe. Hunnakha, thāda minute 10 sākha. That was my last. Ngareorākahaiwui alungli, ina samphangkahai football, best footballer akha shida Kalhangli samphange. Best cricketers akha samphange. RKL leishinai nganuilaga chonai ishiva, ishāmeila, ikatola, ishāchon akhala, izarva khanila, ithum katonga zatzatlaga now, today, my elder brother is no more. Mawon sāthuire, izarvala mawon sāthuire. Phaninglaga thuikahai katonga leishinai. That is the memory, thāda celebrating the past of Raphei and ensuring the present is with you. Ajala rāzangda lei. And let us envision the futures, the prosperous and the bright Raphei kajipa hi ithum katonga sāsa. Ajawui khangareo katongali physically ngatakngarol khangareo hi football kho. The football players bingli I request, ina nathumli salam mingai baba. Play with the best spirit. Khayuila darkar sai, khayui vang kharāne. Kha khayui chi nathumwui kathem, nathumwui best spirit. Ara khangareo hi mi marālākla team khanimang ngareoshi kaja, how you will feel? Khangareobing, nathum feel kathā. We play for the spectator, thousands of spectators na yangsangra kho nali, saikorali. So, do your best, with the best spirit. Chithāhaiakha, mapung kaphā khangareo chi chili lei. I chi sāngasakngai. I wish you all the best. Nathum katongali mahaimeiranu, ringphāmeiranu, leiyāmeiranu. Kuknalim. Kuireiva lumkho. Yang? Okay. RKL Nitreili rāzangkahaiya unit kachiva Kuirei Ahopvawui ringkaphā salam khami eina ngasoda ithumwui protocol hi kashikha yangngarumsa, kha kala Kuireiwui LOC, RKL zanglaga ithumna hithāda ngarānhaidalei. Raphei Katamnao Long RKL, 75 years kakashunga Platinum Jubilee Nitrei chiya, date 9 to 19 January 2024 li langzin sākahai hili phayākālāk eina mayonsang khavai leikashiya Raphei Luiyamli leida khaleiya unit saikora, unit li thanrāmida khaleiya khawui awunga, chairman, VA, church wui pastors, deacons, langmeida unit wui president bing, nathumna kachichāwui unit li mathālāk eina khayangsangmi khavai saklāk eina appeal kasā eina ngasoda certain rules and regulation of Kuirei Village Authority, Local Organizing Committee kala Raphei Katamnao Longwui khamayā zangda chithei khamina chiya. Protocol number 1, Nitrei alung hili ari arai khamarip ot kala zamkhor mayorpaimara, kachikathāna atungli hāngkahai otchurbing hili Kuirei leihali yorsāakha Rs 5000 fine impose sāra, kala otchurbing chila sākacham mihaora. Number 2, mangzālaga shongfa khoreili lamhenda mazatpaimara, kachikathāna mangzālaga yarui ashangli khon kazār, sheikakhut kala shuikhangashai ot sāzatsāakha mipā chili local wui phatopli sangra. Kala Rs 1000 fine eina ngasoda unit wui president, secretaries khararnao zangda rāngathangkhuira. Protocol number 3, ngayā program kuphailaga atam apam machāla kachikathā individuals kala gari zatung zatvā kasā leiakha volunteers bingna enquiry khuipaira. Protocol number 4, kalikha Nitrei hili khon kazār shoksāakha Kuirei Village Authority, Local Organizing Committees kala Raphei Katamnao Long official wui tuitak eina vaira. Atungli hāngkahai hili mahengsangla matung makānda kasā unit individuals li khawui resolution athishurda kasaka action khuira. Ningshilāk haira. Ningshirei, aja ngayā program li shurkhuimi kahaibing, matailāk eina ithumwui leikashiya khararnao khani, nanili ningshidalei. Naniwui tui khararchan chi nganālaga, achālaga ithum Rapheinaobing lumlaolāk eina ringphālāk eina pamsālamo kaji khararchan chi nganāmānlaga imagine sālaga ringphālāk kahai atam langsālākdalei. Arui program li khuimi kahai nathum saikorali Varena somiranu, ningshilāk haira. Arui ithum khangachang atam rāhaira. Chieina khangachangwui seihā hi ithumwui vāranglai elder akhana sāmira. Kha chi marāchaoranglaga ithumwui information akha khani mikhavai leidalei. Chieina rimeikapta ithumwui gift exchange chi aja ngayā hi unit president kachungkhana respond masāthura, chieina ithum postpone sāhaira. Akhama hi kachikathāna ngarānhaidalei kha nathumwui aming chi khami milu kaji hi hāngluishitdalei. Chieina ithum bag akha samphangdalei. Chieina kachikathā mibingna bag chi nawui ngasādalei kha ili claim rāsāmipaira, kashan kachon zangserdalei. Chieina kakathumali unit president bing kala unit wui volunteers bing, nathumna ithum ngayāwui service hi kupkahaiwui thili hall hili pammisālu da nashi convener wui eina hāngrādalei. Chieina akhamawui phazat hi ithum hall hili kazipluishitra. Chiwui timing na 9:30 horzakli kashakazā phungrāmiserlaga ithum hili phazā ngarumkhavai sāsa. Chieina khipākha shinala unit khipāshikhanala atam chi makaimila rāzangmi khavai nathumli saklāk eina chi ngahotdalei. Information chi china kakum sāhaira. Nathum saikora, sports rāzangda khalei unit saikora, member saikorali, nathumwui participate sākida leida khalei sports ranu, kala literary ranu, kala khangatei program li sharuk khuimikida leida khalei nathum saikorali all the best kaji hānglaga kakum sāhaoga. Arui ithumwui closing prayer hi Valangrai elders na, elder akhana rākhuimiranu. Seihā sāsa. Raphei Katamnao Longwui 75 kakachunga Platinum Jubilee cum Sport Meet hili sharuk khuingarum khavai rāzangkahaiya unit saikorawui vang sokhamiya zingkum sokhamiya atam ngasārakranu. Aja zimiksho eina haophoklaga program singkhangkida khalei saikora hi nana rāngarummida nawui ningyāng ungkapaiya program ngasāngasakmiraklu, nawui sokhami atam ngasāngasakmiraklu. Rāngarummida program hi sharuk khuikida khalei rao saikorawui vang nana somida thermathengmilu. Program saikorawui vang sharuk khuikida khalei saikora hili nana rāngarummida, khimi khipākhawui tungli kurakshi hapkanom mashokranu. Arui program hili sharuk khuimikahai rao saikorawui vang sokhami atam sokhami ngasāranu. Arker maringmeiranu, okpaimeiranu. Program, ara ithumwui program hi kupsanghaoda conference hall hiwui eina ithum saikorali chingri eina chihomilu. Saikora hi ithum moreiwui vang eina ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli sāsāda khuiya, mashimānda naming tekmateimiranu. Amen.